ndithu la mtengo wapatali tsiku limene tikhaiti kumalizitsa season imene ya 2025-2026 season. Tikukamba ndithu za Castel Challenge Cup, matimu awiri kulimbirana ndithu chikho cha Castel. Ukamba za timu ya FCB Nyasa Big Bullets versus timu imeneyi Goshen City Dedza Dynamos. Kodi tikhale tikuyembekezera zorani pa Bingu National Stadium pamene taona anthu ochuluka kwambiri kuchokeranso malo osiyanasiyana. Tikuona ena amanena kuti ochokera ku Nchinji, ena kuchokera ku Mangochi, komanso madera osiyanasiyana. Timanena kuti mpira umabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana. Dzina langa ndi Aida Mwambazi, koma tisanaona kodi final ioneke motani. Bwanji tibwerere mbuyo pang'ono. Tikudziwa timu ya Bullets kuti ikafike final inagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers 2-0. Zinali bwanji semi final. Osayiwananso timu ya Goshen City Dedza Dynamos inagonjetsa timu ya Blue Eagles pa mapenalty. Kodi nawonso zinaenda motani? Ndenga kuti masewera amenewa anatha 1-1 mu mphindi 90. Panali mapenalty zonsezo tikhale tikuona kodi zinali motani. Ndicho linga choti inuyo mudziwe kodi kuti matimu amenewa afike mndime yotsiriza zinaenda bwanji, komanso tikuyembekezera zotani. Bwanji tikhale limodzi pamene ndithu tikhale tikuona zinthu zosiyanasiyana komanso kucheza ndi amene amatsatira matimu amenewa. On Saturday, Goshen City Dedza Dynamos booked their place in the 2025-2026 Castel Challenge Cup final after edging Blue Eagles 4-3 on post-match penalties at Kamuzu Stadium. The semi-final produced late drama. Blue Eagles had taken the lead in the 83rd minute through Misha Muhoni and looked set to see the game through. But Dedza had other ideas. Deep into stoppage time in the 90th plus 5 minute, Gift Magola struck a crucial equalizer to force the match into penalty. Sakufuna kuda kumali naye akupita tsopano wautsapula kwa mpira ali ndi mwayi goal! Mpira! Football is something else. Football really can kill. In the shootout, Dedza held their nerve. Luano Kaira and Maxwell Gustavo converted their sport kicks, while Blue Eagles' Tonic Viui and Sankani Mkandawire missed, sealing their side's exit and sending Dedza to the final. Head coach Alex Mbira held his charges for their resilience and fighting spirit after the dramatic victory. Ni motivation yaikulu kwambiri kwa Nyamatatu, komanso sata Nyamatatu, komanso ndi chigawo chapakati kwenikweni Dedza ina kuti akhale osangalala kwambiri, ndiponso tiwapempha kunena kuti kumene tikamenyere finals akabwere mwaunyinji. FCB Nyasa Big Bullets joined Dedza in the final with a convincing 2-0 win over Mzuzu City Hammers. Midfielder Ongane Lungu punished his former side with a brace. Picks up the ball, makes a cross, a shot, it's a goal! What a brilliant goal! What a brilliant goal! Coming from Ongane Lungu. This match. Here comes the cross inside. Nyasa Big Bullets to shoot, it's a goal! Ongane Lungu claiming a brace in this match, scoring, taking advantage of that defensive slack. Bullets interim head coach Gilbert Chira, meanwhile, said his side did thorough homework,
studying their opponents well before the encounter. We're very much prepared. We knew we had and watched some videos to show how they play. They are a good team, they are well organized, and I think he saw it for himself. But all the same, I thank my boys the way how they play today, well organized, and he scored a very critical goals. For sure, we're happy. The stage is now set for an exciting finale. FCB Nyasa Big Bullets will face Goshen City Delta Dynamos in the 2025-2026 Castell Challenge Cup at Bingu National Stadium in Lilongwe. tsiku lomwe tikutseka season ya 2026 ndi lero limene tikhale tikuonera masewera ndi yotsiriza kapena kuti finale ya chikho chimene cha Castell Challenge pakati pa matimu a Goshen City Delta Dynamos komanso FCB Nyasa Big Bullets pano pa Bingu National Stadium. Mwina Mike pokhalanso masewera otsekera season, you can agree with me unena kuti ayi anthu ndiye abwera mwaunjinji kwambiri ande kuleso ambiri amene ali kunja amene akuyembekezeka kuti alowe. So it means this finale has sold out kunena kuti mwina patengako kanthawi tisanaone such a huge crowd attending a local match. Komabe poti tifuna titsanzikane ndi season, mwina aliyense wants to witness kuti kodi chikho chimene cha Castell chaka chino chilowere kuti. Chinayamba 2023 timu yoyamba kuchitenga inali FCB Nyasa Big Bullets, inagonjetsa Silver Strikers pompano pa Bingu National Stadium. A year later it was Mighty Wanderers inagonjetsa Mzuzu City Hammers pompanonso pa Bingu National Stadium. Leronso tabwera kudzafuna kupanga witness kapena kuchitira umboni kuti kodi pakati pa Delta Dynamos ndi Bullets katswiri wa chikho chimenechi season ya 2025-2026 akhale ndani. Lero likamata tikunena kuti timu ina ichoke ndi 55 million kwacha pano pa Bingu National Stadium. Delta Dynamos inayamba kusewera top flight football some 6 years ago. Komano they are on the verge of making history. Yonena kuti for their first time akusewera in a major cup final achitenga. That is if atapeseka nena kuti masewera amenewa achipambana. Pamene on the other hand Bullets ifuna ipange mbiri yonena kuti in 3 years ya chikho chimene cha Castell iwowa they have won it twice. Ndiye tifuna tichitire umboni kuti kodi zimenezi zichitika mu tsiku la lero. Ulipo mwepo Sam makamba za Nyamata amene Delta Goshen City Dynamos amene analowa mu Super League makamaka mu Elite Football in 2021 ndipo timu imene inapangidwa mu 2018 ndi jamnya mzibambo chedwa Louis Yumbe Msupa, you know him very well. Yes, munthu amene ndithu amakonda mpira wa miyendo kwambiri. To finale kapena kuti ndime yotsiriza ya chikho chimene cha Castell Challenge season ya 2025-2026 timu ya Bullets inayamba ulendo wake mu chikho chimenechi ndi Songwe Border United mu round of 32 inakapambana 3-0 ku Karonga. Kubwera ndime ya team 16 inatulutsa Ndelande Stars inapambana 3-1 mu quarter final inagonjetsa Mighty Tigers 2-0 pamene mu semi final inagonjetsa timu ya Mzuzu City Hammers 2-0. Delta Dynamos monga momwe tafotokozera inayamba ulendo ndi kugonjetsa Craig Sporting Club 3-1 mu round of 32 kenako mu round of 16 inatulutsa Karonga United mu quarter final. Ekaya mu semi final inatulutsa timu ya Blue Eagles kuti ifike ndime imeneyi yotsiriza. The two teams are now going in there for introduction, but let us give you the lineups for the two teams. Nyasa Big Bullets in goals today. They've got Innocent Nyasulu wearing shirt number 24, 2. Yamikani Mologeni 4 is Blessings in Pokera 9. Hassan Kachoke 17. Yanko Singo 19. Wongani Lungu. Number 20 is Maxwell Podo. 27 Henry Chwaya. 28 is Paul Master. 29 is Chawanangwa Kumbo. And Kumbo Banda is wearing shirt number 31. Delta Dynamos in goals. Donex Mwakisinga wearing 23. Shirt number 3 is Peter Zulu. 4 Daniel Mponya. 5 is Christopher Piri. 7 Bright Masebo. Wearing shirt number 9 is Chifuniro Mpinganjira. Edward Dakarila is wearing shirt number 8. Luke Chima is 20. 30 is Akrem Sohoya. Lungano Kaira is wearing 19. 10 is Marco Chuaya. That is the lineup for Delta. Delta today are in yellow and black.
cup game alesa makozekera amene wakozekerera koma second half ndi imene ngati pase maliza somaliza kodi tikaluza ndi kuti basi tifufuta zimene tampetazi palibe kuluza game iyi ife tikuluza awa kudalira munthu wa mulungu mbusa ife tonda anthu a mulungu ali ife tikudalira mulungu iwo kudaliraso mulungu ife tikudalira mulungu koma iwo kuti meja 1 ife meja 1 watu ni mulungu meja 1 wawo akumudalirayo amasapotaso bullets iye ni munthu wamkulu amasapota bullets ola mumuimbira foni akuzanini wa bullets koma amangopanga zipozo timu chigawo choyamba anzathu ngati a bullets wanda amene asewera kwambiri mpira koma ngati kwa ife takhalira kuthamangisa mpirawo koma poti coach amatha kuona chimene chikuchitika nekuti mmene wapita ku dressing room auza chochitika moti second half tiona zosintha mukuyembekezera zotani mukanena za second half lomwina ku mbali yokhudzana ndi kusintha mukanakonda akocha Alex Ngwira apange bwanji ngati mufuna kuti game imene muyiphule ya mmene palilipa konena kuti ngati kusintha ndiona kuti mwina mwake wina wakati mati Bright Masewu jersey number 7 ndiona kuti lero mwina siku na mchere bwino akapita koko akakamiyankhulo kapena ngati akuona kuti ndi bwino kuti amusintha kuti tione kuti zikhala bwanji ndi winanso apakati mati Edward Dakalira akukomedwa kwambiri kuyenda chimene chikupangisa sanzathu aja ziti panga atake azipitabe kusogolo komano now being second half pabwera zabwino kwambiri. I think my opinion is that Nyasa Big Bullets problem is not up front, it is in midfield. They need Nkwate in midfield and maybe Peter Panda. That's what they need. Nyasa Big Bullets scoring! It's a goal! Disguising the strikers of not doing it. It came from the right-hand side and the goalkeeper ran out of goal. Beaten clean in the line of duty. The main problem is I told you about the recovery. When they lose the ball, they are very slow in going back. That's why that goal came. Oh, for the second half through Kachoke. Let's see if Dynamos have that character to come back after that goal that has been scored by Hassan Kachoke. Forward now, Nyasa Big Bullets trying to pick up possession on long ball goes inside Kachoke. He's in a one-man commando right up front there. Kachoke picks up the ball. Oh, penalty! He has been pulled, penalty! Terrible. Clear Terrible penalty. Defending. Very bad defending. Dreadful defending. There was written a no. Of course, Kachoke just kept the pressure. He pressurized that guy. But then what does the man do? He wanted a back pass and passes poorly. In the end, he was forced to foul somebody. In fact, he would even have gotten a red card easily. Yeah, definitely. When you are a last man, it calls for a red card completely. But that player, I don't know what he was thinking, pulled Kachoke as he was going solo in a one-man commando raid. And Kachoke, is he going to score a brace, or maybe they'll give a penalty to somebody else? At this point in time, they are leading by 1-0. Yes, indeed. In the cup final, the goalkeeper is still playing mind games. Goalkeeper Donex Mwakisinga. Yes, indeed. Whoever is listening to the match or maybe watching somewhere will definitely be saying, Hassan Kachoke, I now command you in the name of Conrad Bako to open fire. Let us wait and see. Here he comes now. Kachoke! Yes, indeed, in the name of Conrad Bako, he opens fire to score goal number 2 for Nyasa Big Bullets. 10 minutes kuti tikwangule pano. It's all red. Nyamata a Nyasa Big Bullets gwetsa chigoli chapa penalty. Unali mpira wosavutikira koma anakanika Mnyamata defender kuti apereke wamphamvu kwa goalkeeper wake Donex. Anali Mnyamata Daniel Mponya pali mpira wina umene unachokera kumbuyo kwa timu ya Bullets ndio mafuna kampesa Kachoke polimbana ndi Mnyamata Mponya anasaoneka ngati kuti mpira umenewo akumpatsira goalkeeper ameneyo nditu anali Donex Mwakasinga komana kuti mpira choka mpese unapeza kuti Kachoke anauthamangira tukakhala oyambira kuupesa mpira uja koma uyu Mponya anakwera nditu ndikumkoka malaya ndikumkwetsa malo olakika kwambiri kuti timu imeneyi ya FCB Nyasa Big Bullets ipesepo penalty. Zamenya kona
wakati penipenipo anakandi mwai golo. It's a Dynamos kukoletsa chigoli atamenya kona kusupa kula wankati sana chedo koma kumenya bullet 2-1 Grandmaster. Yes, mpira unapita mwamba kukalika kumathandiza ndekunalenga to freak and hatari one of them amenowalonga substitute pamene unapita panali bullet 400 km/h goalkeeper sachuka And it's gone! Nyasa people have beaten the Dynamos by 2-1. Both goals coming from Kajoke. Yes, indeed. The first one, of course, was a mistake by the goalkeeper. And Kajoke tapping in the ball within the yawning goal mouth. And then a penalty when he was pulled down. So, Nyasa Big Bullets are the 2025 Castel Challenge Cup. Yes, yet the Bingo National Stadium. Charles Nyirenda. Yes, congratulations Bullets. It was a hard slog, but in the end maybe experience mattered, particularly in the way Kajoke pressurized a defender to create a penalty, and the way Kajoke bounced on a ball that was mishandled, the keeper mistiming an interception and scored the first goal. So experience matters in such things. It was quite tight, but there's a push to the very end. To the very end when we saw a heavy shot from a free kick, but the keeper was up to the task. So at the end of the day, we expected a very tough game. Yes, it was tough, and the second half was lively. We cannot complain that it was a poor game. It was a high-class game, particularly in the second half, that in the end, Bullets with their experience, they managed to survive and to win the cup. So congratulations to them, but for Deza, they'll be encouraged. There is another day. They came, this is the first time to reach a cup final. You never know what tomorrow holds, but for today, it was not enough. Congratulations, Bullets. Yes, indeed, and Charles Nyirenda will come back maybe So later for on. FCB Nyasa Big Bullets, it means in the 3 years of the Castel Challenge Cup, they have won it twice. They were the inaugural winners in 2023 when they defeated Silver Strikers right here through a post-match penalties, and the year later it was Mighty Wanderers who claimed the title. They defeated Mzuzu City Hammers. Unfortunately, they couldn't defend it anymore in this year's football campaign because they were ousted in the semi-final stage by Mzuzu City Hammers when they met again in Rumpi in the semi-final stage, in the quarter-final stage. But Hammers went on to meet Bullets in Blantyre for the semi-final match, and they lost 2-0, and Bullets came all the way to play in the final where they met the Dynamos. For the Dynamos, this was their first major cup final in 6 years since they started playing top flight football. They earned the promotion into the Super League in 2021, and this is their first cup final in those 6 years. So it's history for Bullets. They have won it twice in the 3 years of the tournament since the tournament's inception, and for the Dynamos at least there is some progress because they have played in the final for the first time. ndi chinthu chatengwa patali kwambiri kwa ineyo kozi nthena ina zatengedwa ine kulibe muntavulala ndi apatatenga mwine ndilipo mpaa ndinokhutisira kwambiri ya zovuta zinalipo sizimalephera komabe tinayesesa anyamata kupanga chinthu chimodzi kuti mpaka tikufikira pamene tafikapo kwambiri tingoyamika kumwamba kuti ndi mulungu amene wapanga zimene sife yayi ndinabe kuthiya kuna kulikonse koma mulungu amene wakonza zimenezi ndi tingoyamika kumwamba kwambiri azibwerabe maground asafoke osanthena ake malisadzakha kuti sanachite bwino pena paka zimezeka kwefuka ayi akhalebe ubwera nyoti pena abwera maonye njira nosanga kwambiri ngati player komanso ndi golden boot yoyamba mukaleya yanga chambino sewera mpira Malawi. Tikufuna utuze wakhala ulendo otani kuchokera amene mnangoyamba makamaka Castel mpaka na kumapeto nayi ndi chisisi chanji chimene chinakuthandizira kuti uzimwetsa zigoli zochuluka choncho? Unali ngolimbikira komanso unali mgwirizano amene nayi nawo ngati timu komanso makochi yayikulu inali chikondi kuzothokoza kuti anatipasa chikondi yayikulu. Ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kuti ligi inatilephera koma atakwanitsa kutenga zikho ziwiri season ino ambiri anatidelera malingana ndi mmene timaonekera koma tikuthokoza mulungu kuti wakwanitsa kutipasa zimene anene kutipasa. Amakuyang'anirani pansi anthu mwauza zotani amene amazapota FCB Nyasa Big Bullets amene mwina mukupita ku off season mutatenga Castel Cup Challenge? Munthu ndi munthu amathoka ikira koma zofuna za mulungu ndi zosiyana ndi zimene timafuna ife. Thokoze kuti mulungu wakwanitsa kutipasa zikho ziwiri.
ine ndasangalala kwambiri chifukwa ichi ndi changa mukudziwa kale ine top goal scorer monga ine silipanga nazo zopusa osewa adali uko amatiopa ife mona ina amasangalala atana kuti press ya tabu ya lero mona tatengatu Castelo amakudereranidi anthu koma mwina ndi timu yokha imene atenga zikho ziwiri season ino walipeza timu ingapezeke koma atenga zikho ziwiri m'Malawi muno ndi Bullet yokha inatenga zikokolo season yazanaija apa yatenga zinthu ziwiri ndipo pano ndi apike ma player agwira ntchito sanengete kuti pali zochera zovuta zotani ndi kochi agwira ntchito abwino mapuleya amene akuthandizani season ino mungatitchulireko 5 pakadali pano Bodo Nyasulu bagolo mpokera kumbuyo achina Kachoke achina Morogeni agwira ntchito achina Pita Banda ali gati momo awo atimati captain wathu mumudzi wakaye Willard wagwira ntchito amene wasilinganyozeya ndinokonda kwambiri ndikhumbula player wina aliyense kuti atenge chikho chimenechi and mukaona mmene inalili season kwa ifewo tinalibe ma chances komano kufika kuti ifewo tatenga chikho chimenechi ndinonyadira kwambiri. Unali ulendo otani kuchokera pachiyambi pamene mwasewera ma game 5 palibe game imene mwagonja kapena kusewera mapenalty? Ulendo wathu ngati timu tinauzana kuti chinthuchi ndi chimene ifewo timachifuna kwambiri despite kuti kuluza kukanika kutenga ligi tinaonabe kunoti ndi chinthu chothekera kwa ifewo ngati maplayer komanso ngati timu kuti tikwanirise kutenga chinthu chimenechi nde tinangouzana kunoti mumodzi muli mphamvu monga mmene timayendera ngati maule. Anthu amati ayi Bullets sili bwino timu imene sili bwino nditi tawina top 8 Airtel tatenga Castelo ena angowina tizikho timodzi nde mungati Bullets sili bwino so ine ndikuwuzani kuti Bullets sili bwino ndipo we'll come back stronger and even bigger next year because we are the biggest team in the land. Ena wamangotitsatira kumangolongolola but we are the biggest club in the land. Season hii mwina tinaonanso osewera ambiri akuchoka kupita kunja komanso ena amene mwina simunakwanitse kukhala nawo season ino komabe mwakwanitsa kubwera ndi zikho ziwiri wakhala ulendo otani ngati kumbali ya masapota? Ifeyo chimene timakhulupirira anzathu aja mwina amakhala kuti apuleya ayo basi ansunge azingokhala osatukuka ifeyo as a club timafunanso kupanga empower mapuleya tagulitsa Lloyd Aaron tagulitsa Chikumbutso Salima tili ndi ma replacement abwinonso amene akuchoka ku reserve koma olopa ntchito umafuna munthu uzikwera ukalandire ndalama zabwino upite ndalama zimene ifeyo mapuleya atagulitsira mukuzidziwa ndalama zimene ukalandira kunjako muwazidziwaso so ife sitimafuna kukhomerera player ya and chichi tikuwuzeni ngati player akufuna kutukuka m'Malawi muno abwera zamenye ku Bullets. Ndinosangalala kwambiri Bullets yonse family yonse ndiyosangalala kwambiri chifukwa choti tawina Castelo sitimapatsidwa mpata koma tikuthokoza Mulungu choyamba kuti anatipatsa chisomo komanso tikuthokoza anyamata makochi masapota ndi wina aliyense amene anali kumbuyo kwathu kutipatsa support. Zatheka tatenga Castelo season yabwino kwambiri tinawina Airtel top 8 Castelo ndi timu imene awina zikho ziwiri m'Malawi muno ndi FCB Nyasa Big Bullets. Timu yokhayonso imene yatenga kachiwiri ukatsi imene uchikazikitsireni season yachitatu ndikukhulupirira kuti mukhoza kukhala osangalala kwambiri. Ndinosangalala kwambiri chifukwa chonena kuti palibe timu imene inawinapo kawiri Castelo Cup ndi ifeyo. Ndinosangalala kwambiri chaka chimene tinawina zikho 4 tinawina Castelo apanso tawina Castelo. I'm very happy kwambiri. Tifuna mwina mungotiuza ulendo wanu wakhala otani ngati timu ya FCB Nyasa Big Bullets mmene mwanenera kuti ndi timu yokha imene yatenga zikho ziwiri kuchokera pachiyambi mpaka napano tikumalizitsa tsiku la lero season ya 2025-2026. Amene amayang'anira pasi timu ya FCB Nyasa Big Bullets amangona kutero timu iyi ndi timu yonena kuti ikamasewera mpira komanso tikamagwira ntchito yathu ngati timu timakhala ndi umodzi chinthu chimene matimu ena mwina samazindikira izi. So ulendo wakhala wovuta kwambiri kudzafika finals ambiri samayembekezera kuti lerolo tikhoza kumanena kuti FCB Nyasa Big Bullets awina Castelo Cup koma zachitika chifukwa cha umodzi kudzipereka komanso makochi kugwira ntchito bwino ndi osewera komanso support imene board
kutsogozedwa ndi president athu Abako ndi board yonse management kupereka support kuti timu iwinenso chikho china chachiwiri. Tinaona mwina season imeneyi ndi nthawi imene Bullets ina osewera ambiri mwina inapititsanso inagulitsa kunja, inalibe osewera amene nthawi zambiri mwina amawadalira koma yakwanitsabe kutenga zikho ziwiri. Muwauzanja amene amatsatira FC Nyasa Big Bullets kupita ku off season tsopano. Kufuna kuti onse amene amatsatira FC Nyasa Big Bullets asadere nkhawa. Tikudziwa zimene tikupanga, tikudziwa kuti ndi season ya 2026-2027 imene ikubwera, ndi maplani timadikira kuti season ite timenye Castel Cup final, tiyamba kwatulutsano maplani athu anthu adziwa zimene tikupanga ndi kumene tikulowera. Kuti achoncho kumalizitsa ndithu chikho chimenechi cha Castel Challenge, timu ya FC Nyasa Big Bullets kutenga wakati umenewu kachiwiri, kutengera kuti chinakhazikitsidwa mu chaka cha 2023 ndipo inatenga itagonjetsa timu ya Silver Strikers, apaso yatenga itagonjetsa timu ya Goshen City Leza Dynamos 2-1. Ndi imene ndithu zathera chigoli kuchokera kwa Hassan Kajoke, komanso tinaonanso Chikondi Mbeta akubweretsanso chigoli chake mbali imeneyi ya Goshen City, komanso tinamva zambiri kuchokera kwa amene amatsatira matimu awiriwa, tikuyamba za FC Nyasa Big Bullets komanso timu ya Leza Dynamos amayembekezera zotani chigawo choyamba chidatha, komanso pamapeto pake masapota FC Nyasa Big Bullets ndokondwa mota. Ndithokoze kwambiri Obre Kuyere amene sanali pakamera osaonanso producer program imeneyi Time Pork Mangani. Dzina langa ndi Aida Mwambazi. Bwanji tionenenso tsiku lina.